Chwng jani ja khuk bai porilaino, norok Bible tongkhe poridi, thangnaio chwng jebo siring laikhe abono pori simi thangnai. Ang porinai joto nungwi thangnaio chwng tamno twi khwnalaikha. 1 ni 9 ni simi, 9 ni simi yango 20 jora chwng thangnaio khwnalaikha. Ang abono haino khuk tangwi simi thangnai. Kok bokhorok swijak tongo, Johon Khristono nukmani. Ang norokni takhuk Johon, Jisu bai thansa wngma bisingtwi ang norok bai baksa satokjak kha. Ang norok bai baksa bini hani borok, ang norok bai baksa soi kha. Ang Kaitorni kok pirma bai, phiya Jisu Khristo sinimani o kokno sama bai ang Patmo hwnwi twi kwcharni ha-o tonjak kha. Chwng khwnalaikha je John Patmos Island-o thangmani, sak soimani, satokjakmani, aboni ukologo kaisano abo wngkha Jisu Khristo bai kwrwngmani bagwi, kothoma gahamni sakki rimani bagwi sak soimani kokno sao. Tei bo salo bo kokno bo sao, "Ang Subraini salo phola bai koboljak kha, hakhe ani ukologo totro khorang hai khe sotonwi hai hwnwi sama khna kha." Tamo sakha oro, "Ang no Alpha tei Omega, yaphang tei buchuk, ning nukbarokno swi narwk di, hakhe a motha kaisini o bijapno rohor di." Oro jephru o Jisu Khristo mothani bumungno sana thangwi tongo, aboni sakang bo sakno tamo khe porichoi ri, "Ang no Alpha tei Omega, yaphang tei buchuk," hwnwi sao. Maneno mothani bokhorok puila eba paithak Jisuno karwi motha wngwi maya, o kokno sana naio. Hakhe o motharok Ephes, Smurna, Pergamo, Thuatira, Sardi, Philadelphia, Laodikia. Hakhe ang a kok sanaino naina hwnwi uphilkha, uphil kheno ang rangchakni thopna kaisini nukha. Rangchakni thopna hwnkha khe chwng saimano abo mothano sao. A thopnarokni kwcharo borok hai khoroksa bachajak, bo kamchwlwi lolang chumjak, bini khaklap rangchak khopjak. A thopnani kwcharo se, mothani kwcharo se Jisu Khristo bachajak hwnwi sao. Aboni maneno chwng jephru o mothao phaio belai kiritwtwi, obo ereng ereng ya. Kaitorno surinani thaio chwng jephru phaio belai kiritwtwi, Kaitorno sonman sohokare chwng o noktharo hapnani nango. Obo to kunu gop khlaijaknai nok ya abo. Kaham khe chwng serious ma wngnai. Pulpit obo haino ani life ni ani rang puisa wngmani gop, ani sara duniya kerong kothoma sajaknai jaga ya obo. Obo belai kirima, kiritwtwi Kaitorno surijaknani nokthar, chwng obono sonman ma khlainai. Obo physically o kokno ang sama se. Phola o to chwng baithang se nok motha. Hakhe oro Jisu Khristo boni kamchwlwi lolang chumjak, bini khaklap rangchak khopjak, bini bwkhwnai rok khul hai eba kothor kwsap hai kuphur, bini mokol horjlai hai jlai jlai, bini yakung horo sogwi hujak pitol hai kwchwng, tei bini khorang twi badam badam kutukma hai. Abo to paithakni salo Jisu Khristo tamo khlaina thangwi tong, tamo nukna thangwi tong, bo tamo khlaina thangwi tong, poito khlainairok bai, poito khlaiyarok bai, abo bebak sanani bagwi akare tei ingite kok samani. Bo yagra yago athukri kolsini twijak, babai nini seng kubuk kongsa bini bukhukni okhorjak, bini mwkhang dibor jorani sal hai kwchwng. Ang nuk kheno kwthwi hai wngwi bini yakung yaphango klai kha. Hakhe bo yagra yak bai ano tangwi hai hwnwi saka, "Ta kiri di, ang no yaphang, ang no buchuk," hwnwi sao. Kirijaknai chini kwrwi. Chwng Jisu o tongnairok, poito khlai tongnairok kirijaknai tamni kwrwi himale, karon Jisu Khristono chwng poito khlai tongo, bono Alpha, bono Omega, bono yaphang, bono buchuk hwnwi sao. Tei ang no kwthang, ang thwi thangma se. Nai di, ang tabuk mol brum brum no kwthang, kwthwi bai kwthwirokni ha ani yago se hwnwi sao. Bar bar o kokno bo sao, Mathaini last phasingo bo na. Tamni chwng kothoma kaham pirnai himale kwthwi bai kwthangrokni ha sorgo tei o hani o swngcharni bebak odhikar boni yago, aboni bagwi se kothoma kaham thangwi pirwi di hwnwi sao. Tei tamo sa, aboni bagwi nwng nukbarno swi narwk di, tabuk wngmarokno phiya tamo tamo wngno abono bo swi narwk di. Nwng ani yagra yago athukri kolsini nukma bai a rangchakni thopna kaisini nukmani bisingni kok khe ahai. Athukri kolsini hinkhe a motha kaisinini suarirok, phiya a thopna kaisini hinkhe a motha kaisini. Phari sa chwng tini o Ephes motha o thanglai anw. Chwng saimano Ephes ni ortho wngkha loveless. Obono loveless church bo hino, desired one. O Ephes bo jaga hwnmale Asia Minor ni Europe gana o, Turkey o ta, Europe gana o. Abo twino o Rum rok thangmani lama. A jora Rum soinyo rok tongya diba? Abo twino Rum rok thango. Hakhe abo wngkha belai khe kwcham town. Ephes hinkhe belai khe kwcham town. Tei abo Asia angkorni middle. Thang laisu jatayat khlaimani bebak abo rajdhani hai, tabuk chini Tripura ni middle, Agartala wngma hai, abo bo thik joto jagao. Tei aro o jorao joto khlai bazar kotorma kaisa tongo hwnwi sao Ephes, Ephes o. Tei aro mela kotor bo wngo hwnwi sao. Mela. Tei o jaga tei tamo wng hwnmala aro khela bo cholio. Khela belai kotor aro cholilai hwnwi sao. Tei a town hwnkha khe belai khe gwnang, rang puisa gwnang, tei healthy. Rang puisa o joto jaga o unnoti abo hai ta. Aro tei kaisa hwnkha khe abo dormoni center bo hwnwi sao. Dormoni epicenter bo hwnwi sao. Tei aro Artemis hwnwi kaisa mwtaijwk. Artemis hwnwi kaisa bwrwi mwtai ni mondir tongo aro. Artemis. Hinkhe aro kwbangma soinasi challa bwrwi hazar hazar aro samung khlailaio. Bo jagao Epheso Artemis mwtaini aro kwbangma priest, priestess aro samung khlainai kwbangma tongo. Tei Alexander the Great je dino achai a Ephes sokjago. Norok Alexander ni kok to khna khna. Sikandar Alexander. Bo je dino achaio, a dino a Ephes, a je sohor, a town sokjago. Obo wngkha borokni background, phari porlaiano. Ephes ni mothani suarino hai hwnwi swihordi, tasingo bo nakhadi, thanaio bo chwng khwnalaikha. Ephes ni mothani suari sabo, a mothani spiritual pholao twi dulnai leader rokno dagio. Tamo sa, yagra yago a athukri kolsini twinai khobordar hwnwi sao. Norokno twi dului tongnai, yagra yago a twi dului tongnai bo sao tamo, a rangchakni thopna kaisini kwcharo himnai a borok o kokno sao. Maneno Jisu Khristo sao, Jisu Khristono a Kaitorni chongjak borokno yagra yago nai tongo, tei mothani kwcharo himwi tongnai a borok Jisu Khristo sao, sabono hwnkha khe nono ano aboni bai paithago sao, khunju tongkhe ba. Tamsa phola motharokno samano khnadi. Kaham khe khnaya khe buji manglak obo. O belai chamung kwrak rwi tong nong nang. Obo norok kaham khe bujiya hwnkhe mon riya khe norok buji manglak. Phiya ba obo norok buji mankha hwnkhe le norokno twi ang uanayaui tongwi mannai. Abo se. Chwng duio thangnai verse 2 o tamsa, nwng khlaimarokno ang saui mano. Chwng tamo khlai tong? Mothao chwng as a bekti motha wngwi Khristo bai chini kiring thanio soi khe chwng pobitrota kiriui Kaitorni o samungno khir khir khe de chwng khlai tong, khlaiya chwng tatal de suri tong, kubui de suri tong, bebak nainai sai mannaisa khoroksa tongo hwnwi sao. Tamo sa ang saui mano nwng bisik samung kwrak khlaikha hwnwi sao. Motharokno, o Ephes mothano tamo sa, ang saui mano, nwng bisi khe motha, nwng bisi khe samung kwrak khlaikha hwnwi sao. Acha, samung kwrak tamo hwnkha khe pori phini teisa ang, nwng khlaimarokno ang saui mano. Chwng tamo khlai? Khristo tongwi, mothao tongwi chwng tamo samung khlai? Nogo chana bagwi chwng tamo samung khlai? Chwng sai mano, kintu Khristo tongwi chwng tamo samung khlai? Abo wngkha o samung tamo hwnmale, abo wngkha hamjagwi khlaimani samung. Mothano Khristono hamjagwi samung khlaimani norok, abo norok sai mannai baithang. Mothano norok bahai khe hamjagwi samung khlai. Abo wngkha satok, tekto, biriman, oba biyal phaimani jorao bo a Khristo bai kiringwi tongmani. Bono lob thani, suri thani, boni samung khlai thani o, mothani rak thani o, bebak jaga kiringwi tongmani a kokno sai tongo. Tei poito o, poito khlaikha khe chini samung tamungno, abono tang nono sana nangya na, chwng poito tongkha khe tamo khlai, hai diba na, poito bai chwng je samung khlaimani, a kokno sai tongo. Tei tamo sa hwnmale, work for the bread of eternal life, tei kaisa khe samung tei samung tamole paiphlaiya langmani chamungni bagwi kosto khlaimani. Samung khlaiya hwnwi ta uansuk norok samung khlai tongo. Tei kaisa khe tamo paiphlaiya langma mannani a chamungni bagwi norok kosto khlaimani. Jora jorao a chamung machana bagwi, chana bagwi norok tamo khlaimani, nok huk yakarwi samungrok khibiui kosto khlai norok tini oro phaimani, obo to paiphlaiya langmani chamungni bagwi norok nijini raknani bagwi. Tei 2 Timothy 4:7, joto Bible verse poriliya, 2 Timothy 4:7 o poriwano. 2 Timothy 4:7. Ang kaham khe batai kha, oro tamo sanai di. Ang kaham khe batai kha, ang batai bai kha, ang poitono yakarya hwnwi sao. Nono je Kaitor samung bermano, obono paisugwi khlai di hwnwi sao. Sak sak norok uansugwi nai di sing, je samungno khlai tongo, norok je samungno nomkha, abono paithak sal jora, thwi yachak jora norok ma batainai hwnwi sao. Jora jora o sing tamo khlai sai de man, jora jora o sing mai hino. Ang ba secretary wngmani jora ang kaham samung khlai kha, belai kwbangma samung khlai kha, tabuk ang achuk kha. Ang ekta jora o pastor song hor wngwi kwbangma samung khlai kha, deacon wngwi ang kwbangma samung khlai kha, ang pai khe achuk kha. Na, Kaitor sini aboni bagwi ringya. Nini samung thwi yachak jora, paithak sal jora nini samung tongna nangnai. Oro Paul tamo sa, soyo tamo sa, puntok ratharwi barokjana nai tongo, ang thwina thangwi tongo, kintu ani khlaitai ang khlai bai kha hinwi sao. Ani samung ang khlai bai kha, ani khlaitaino ang khlai bai kha, tabuk norokni khlaitai norok khlai di. Ani khachiktai 100 meter, norokni khachiktai 200 meter wngwi mano, 50 meter wngwi mano, bujina bagwi se ang sao. Jani ja task, jani ja samung norok ma khlainai, khlai ma thangnai, kha baiyaui kwbangma borok phainai, thangnai, kha bainai, kintu norok kha ragwi kwrak khe himwi ma thangnai. O samungni kokno sai tongo. Thangphio ano o jagao. Ning khlaimarokno ang saui mano, o samungni kokno tam tamo khlai sing abo Kaitor sai mano. Hwnkhe tam sao, ang saui mano ning bisik samung kwrak khlai khe, samung kwrak tamo? Poito o phaiwi chini samung kwrak tamo wngkha khe, abo wngkha tektoni bisingo phano kwbangma tekto phainai. Tei kirima singcha phainai ba kwbangma sacrifice khlaimani, abo hard work. Kwbangma manwi jebo ani lab tongmani abono ang khibi phaikha kokta bujina bagwi. Ang abono yakaira khe ang aro rang puisa khai unnoti wngwi tongkhamo. Abo sacrifice bujina bagwi se ang sao. Sacrifice khlaimani. Tei kaisa porisiwano Kolosai 1:28-29. A lebar o samung kwrak abo tamo? Abo wngkha tektoni bisingtwi Khristo kwrak khe bachai tongmani, kirimani kwbangma wana chinta phaiphuru Khristo kwrak khe bachai tongmani, sacrifice khlaimani, ani jora bebak samung wngthung, jora jora chanani bebak khibiwi a Kaitorni samungni bagwi norok jora rimani, abo sacrifice, abo wngkha samung kwrak khlaimani. Tei Kolosai 1:28-29 o tamo sanai di, Kolosai 1:28-29 o. Abo baino Khristono chwng joto borokni thani piro, Khristo Jisu bai thansa wngma twi khoroksa khoroksano poito rak riui, khoroksa khoroksa khe Kaitorni bwskango tubuui manna twi khe sima jora twi chwng jotono rak dama khe phiringo. Tamo sanai di, a hard work samungni bisingo tasing ang je samung sakha abo to normally teibo samung hard work. Tabuk chini Pongkosong borok je samung khlaimano hard work, hani samung, ha twisamani dalan rok samung, hai ta bujina bagwi. Samungni bisingo teibo kwrak samung, obo tamsa haino hai pori phano. Abo baino Khristono chwng joto borokni thani piro, kothoma kaham pirmani, obo jotoni slai hard work. Obo chakri khlainani slai teibo kotor kuchukni kuchugo samung. Jora jorao a Kaitorni samung tangnairokno hard work khlaiya hwnwi sao. Naidi, kothoma kaham piri phuru o nwng pach jonano kothoma kaham piri tongo. A pach jonani bisingo baksa kothoma kaham khano, baksa kok sai tongo, baksa khe nono butharwi paisinai. Amo hai mentality bai khanai tongo khe bisik hard work tei abo bisik se kotor samung. Ang kaisa norok bai share khlaina muchungo. Kothoma kaham prochar khlai tongwi paima yagulo se aroni a je pun boli rinai bo bachai tamo sa hamale ano yasi surwi sao, ang bono tabukno totra toswi painai. Jodi mwthangwi phunukma hwnkhe ang Christian hapnai. Bisik hard work, Kaitorni kothoma kaham pinan thangphuru butharjagwi mano, nini manwi sekjagwi nai mano, thapra rijagwi mano, abo wngkha hard work, abo jotoni se samung kotor. Khristo Jisu bai thansa wngma twi khoroksa khoroksano poito rak riui, khoroksa khoroksa khe Kaitorni bwskango tubui manna twi khe sima jora twi chwng jotono rak dama khe ma phirok hwnwi sa. Poito rak rinani samung, Kaitorni kok twlangwi thango chwng nok nogo, nok nogo chwng backside o thangwi habwi laio, tamo hinno hinya chwng habwi laio. Abo wngkha belai hard work. Aboni bagwino ani bisingo tongnai Khristo rimani phan kwrak phan bai ang kolom twi khiklai panjwlwi nangwi ma tongo hwnwi sao, kolom twi khiklai samung khlaimano. Obo wngkha hard work jotoni slai. Acha, thangphio ono jagao ang belai kuthugo thango, norok abo bujina bagwi kisu kisu jagao kuthuk khe ma thango. Phiya kisu kisu jaga khe daktwino paibo thangnai. Acha, oro tamo sakha, ang haino 2 ni simi pori thangphio nai. Ning khlaimarokno ang saui mano, Ang saui mano nwng bisik samung kwrak khlaikha, a samung kwrak naidi. A motha puila phuru samung bisik kwrak khlaikha. Hai phano se paithago tamo wngkha, puilani hamjakma yakarwi rikha hinwi sao. Nwng bisik soikha, kha lokmani hinwi sao. Jeswk phano phaithung, saichung phano wngthung, biyal wngthung, ba kebo ano hamya sathung, hai phano kha kolok khe nasingwi tongnani Khristo Jisu salsa phainai. Bo chwngno phaina phainai, a kha logwi nasingwi tongnani nangnai. Ang saui mano, nwng borok hamyarokno soiwi manya. Saborok abo? Kaitorni mungno sak nangya khlainairok ang Bible baso thangliya. A Jisu Khristo thwimani abono samung nangjakyarok. Jisu Khristoni kokno lachima singcha khlainairok kwbangma tongo. Bujina bagwi tabuk diyari phatararok, Masia phatararok. Abo simiya chini mothani bisingobo a Jisu Khristoni mungno sak nangjakya, kothoma kahamno sak nangjakya, abi tabi bazarni kom dam manwi, kom damni manwi paima swk belai kom dam. Ama khe bebohar khlainai khlai tongo. Aboni bagwi oro sao, tamsa ang saui mano nwng borok hamyarokno soi manya. Chonghor wngyawino chwng chonghor hwnwi hinnairokno nwng potalwi naikha hwnwi sao. Ei, motharok sabo tamo kok sai tongkha, potalwi nainani rwngna nangnai. Bebakno kok sai thangkha, bebakno thwi hini hinkhe wnglak. Kaisa jagao pulpit o thangwi jokes mang rwkha bo. Ekdom milijaknai kok mamang, milijaknai kok mamang, Bible ni kok kwrwi. Aroni motha borok tamsa sai de man, belai speaker kaham. Next time o ring phidi. Next time o ring phidi. Kisu kisu jagao dophani kok sao, political ni kok sao, rang gwnang wngnani kok sao, belai speaker kaham. Ring phidi tei waisa. Tamni sai mana bo karon motharok bobo chamung kaham, chamung hamya sai manya. Merarok tamo chanai chaya sai se maliya, Kaitorni kok tamo ya, tamo sai se maliya. Tei aboni bagwi oro tamo sa, chonghor wngyawino, chwng chonghor hwnwi hinnairokno norok potalwi naikha hwnwi sao. Motharok abo hai ability tongna nangnai. Kaitorni chongjak borok de, borok ya boni bukhukni tamo kok okhorwi tong, norok sai mana nangnai aswk jora le. Aboni bai obo potalwi naidi hinwi sao, test khlai naidi hinwi sao, siring siring tongmani ya. Tei tamo sa, hakhe borokni tatalno romkha hinwi sao, tatalno romwi mankha hinwi sao. Sinengni ang bolai samaya, abo Kaitorni mung lobjak thung. Sinengo khoroksa khoroknwi jodi baireni speaker thanga khe le mar khe manjak sinai, ulta palta kok sa hwnkhe. Paithak, paithak khe si singjak sinai. Ibo to Bible boni hinwi se tangwi rohojaknai. Abo hai jat. Acha, tino thangano. Nwng kha kolok, nwng ani bagwi satokjak phano yak kairya hinwi sao. Belai kha kolok. Butharjaknani jorao phai sok pai phano yak kairya. Stephen holong khitarwi butharjagwi tongo. O jorao bo Jisuno naharwi tongo. Jakob totra taswi butharjak kha, hai phano Jisuno yak kairya. Tei John Patmoso tlangjak kha, hai phano Jisuno yak kairya. Pitor songbo butharjak kha, hai phano Jisuno yak kairya. Tamni karon o Jisu wngkha kubui tei kwrak. Tolao thangano tei tamsa, hai phano o belai sin bai swngthai. Norok sak sak jachai khlai ma nainai. Ang puila o Khristono hamjakma hai tabuk norok hamjagwi ya tong. Obo oro ang thai ya sung sak sing. Ang le puila o Jisuno je hai hamjakmani, aboni slai teibo hamjak te thango ang hai se. Puila o ang Jisu Khristono je babe kwrak khe hamjagwi phaimani, aboni ekdom ani kom ya kho, phiya ani teibo bangwi thate tongo. Phiya chwng tamo nuk, Khristian kwcham wngrwk wngrwk, chini surima, chini lobmani, chini al muchungmani abo komwi thangte tongo, pai thangte tongo. Jora jora o rang puisani problem phaite phaite tamo wngwi thang bwla, ayang o compromise khlai paite tongo. Chwng amo hai wngte tong ble na, kwbangma motha mai wngte tongo, norok khel khainai di. Phiya norok omo hai tang di, norokni next period no bo omo kheno phiringwi kwlangwi thang di, compromise ya kunu dino bo. Tamo sanai di, hai phano bebakno thik, tamsa hai phano ang nono o kok thaisa hinna tongo. Tamo ning swkango hamjakma hai ano tabuk hamjak thaliya. Chini Probhu Jisu tamo sanai di. Norok ano puila hai, puila o je hamjakma hai, obo hai khe norok ano hamjak thaliya hinwi sao. Hamjak thaliya hinkhe tamo sa, uansugwi nai di, tabuk uansuk di, nwng bisi kilik kha, bo jaga kilik kha, uansuk di hinwi sao. Tamo wngwi nai, a puilani hamjakmano chwng nomwi manliya, tamo karon tong, chwng uansugwi naina nangnai. Nini sumsok yakarwi agi khlaima hai khlai phi di hinwi sao. Puila o chwng sumsok yakarwi Khristono hamjagwi chwng je khatung khaja khe khachik lai tonglaimani, khlai tonglaimani, abo haino bai khlai phi di hinwi Probhu Jisu chwngno sao. Motharok, norok tabuk Khristono puila o hamjakma tonnani o kokno sao. First love. Kaitor Probhu Jisu Khristo wngkha nini ani puila hamjakma o tonna nangnai, abo hik buya, bwsa bwtwi buya, aboni mane bolta bodri yakarwi nani buya. Chwng sonnasi ya. Chwng a Buddhist rok hai ya je okhorwi thangnani bebak yakar ya bahai ya. Nini nokno nainani bo nangnai, nini nokno khibiwi thangnani bo ya, nok hukno naimaya, abo Khristan hinjani chukya hinwi bo sao. Tei tamo sa, ning nini sumsok yakaira khe ang nini thani phaiwi nini thopnano aroni nornai hinwi sao. Jodi ning abo haino wngwi tongkha khe, nini aro je achingjaknai abono norwi painai hinwi sao. Belai kirima singcha kok. Warning rio mothano, tam motha, tam warning ri hwnmale, ning nini sumsok yakaira khe ang nini thani phaiwi nini thopnano aroni nornai hinwi sao. Norwi painai. As a candle, aro to ning mum rinai ble na, a mum rinani poito tonglak hinwi sao. Ama hai wngnai hinwi sao. Hai phano omo nini kaham. Hai phano nini kaham tamo? Nikolait song samung khlaimarokno ang naislema haino ningbo naislejago. Nikolait song sabo kisa nailaino. Oro tamsa soyo, pori phiyo nong naidi aro. Hai phano omo nini kaham, Nikolait song samung khlaimarokno ang naislema haino ningbo naislejago. Tamo sa hamale Jisu Khristo sana naio, ang je hamjak, norokbo abono hamjak di, ang jeno naislejak, norok abono naislejak di, o kokno sana naio. Nikolait songni tongmung tamo? Nikolait songni tongmung wngkha compromise. Borok chana ningnani bagwi jephano samung khlai mano. Chanani beparo, ningnani beparo bebak compromise khlai mano. Even borok takjak mwtaini achamungrokno suda chai pailaio a jorao. Tei sak tongthok tongna bagwi jephano khlai manai jat a Nikolait song. Sak tongthokni bagwi enjoyment nango. Yango sakao kaham no tongnai, Khristan no mothao no tongo, hai phano borok sak tongthokni bagwi alada jibon tongo borokni. Jora jorao manjagwi bo thang borok. Manjagwi bo thango. Ang to amai case bongkha, kothoma kaham pinan thangphuru ani no, ani mothani no ang sai tongo. Kothoma kaham pinani thangma se doga barindao thak drop se malik tore tong hinya kho, ultui nai sini mothani borok se khuri nai asukjak. Ang no kharwi ma phaikha na bole. Ano nuk sinai hinwi ang no kharwi ma phaikha. Kothoma kaham taro pirwi no maglak. Aboni bagwi tamo sa sak tongthok tongna bagwi boni alada jibon tongo a Nikolait song. Chini bisingo bo Nikolait song tongkha khe norok sak sak saimana nangnai tei kiphilnani nangnai. Tei tamo sa tomung hamya, tomung hamya o bo nangwi no tongo hai se a Nikolait songni tomung. Tei compromise, swngchar bai compromise khlai paijak. Swngcharni borok je hai khlai cholio, bebak no cholio. Norok nuri nukha na, Khristan rok bo chada khago, nukha na na? Nukya lo kalai khana kerok bai waisa jayuk. Compromise, cholna nangnai bole, thangna nangnai bole. Compromise bebak baino. Tei pholao bo tomung hamya hinwi sao. A Nikolait song tomung. Aboni bagwi Kaitor abono naisilajago. Hakhe chwngbo abono ma naisilajaknai. Jodi ang a tomung tongkha khe, ang nijibo ma naisilanai, ani o tomung hamya. Ang khibi ma rwnai. Sato tamsa, khunju tongkhe ba phola motharokno samano khwnadi. Khunju to tong. Tamo sanai tong Kaitor obo? Khananani ichha tongkhe, khnadi, o kokno sao. Khunju tongo bebakni no, hai phano khananani ichha saboni ba, jotoni kwrwi, abo bai khunju tongkhe phola motharokno tamo sai tong khnadi hinwi sao. Kwplai ongnairokno ang Kaitorni bario tongnai mwthangnai buphangni bwthai charinai hinwi sao. Je kwplai ongnai, achukna hao tlangnai, buphang bwthai charinai, abo wngkha mwthangjakmani kokno sao. Tini o aswk wngthun, chwng tini oro tamnai lekha male Epis motha. Je Epis motha, chwng phuru le belai kaham, belai hard work, kintu tirik tirik khe o hamjakma yakarwi thangkha, a speed yakarwi thangkha. Norok nai phano naidi, chwng obono saimayani bagwino kisu kisu borokno norok ekta jorao kothoma kaham Kaitorni samung bai khir khir khachijak nukha na, nukha na, nukya longya na. Kintu tabuk borok achukjak nukha na norok, ama hai bororok no sai tongo, norok puilani hai khachik di hinwi sao. Tamoni bagwi chwng a Epis mothano tini khna laikha, ang poito khlai norok buji khna hwnwi. Chwng next o Sumurna mothani kokno chwng swrwng lainai, norok nogo jora mankha khe pori di, bar bar pori di, Kaitor norokni bwkhao kok sanai hai se. Aswk wngthun, phari chwng pal khe suri lainai, chini mothao achai kwtal wngnani bagwi, family kaham, leader kaham teibo phainani bagwi, tei backslide o kha kiphilwi phainani bagwi, chini bisingo hamjaklai kwthalai tongwi manani bagwi, janja khuk bai suri lai, paithak kaka suri, pandano mwthak lai. Hamjaknai Kaitor, khairoknai Kaitor, nono ang belai hambai, nini hamjakma, nini khairokma pai paiya. Ning simi se kaham Kaitor, ning simi se khairoknai Kaitor. Ning simi se borijak thai, ning simi se singsacha wng thai. O Apha, nini kokthai kok bai khe chwng tini o tolok manani bagwi, pholao kwrak wngwi manani bagwi Probhu ning chubadi, Probhu ning hamari khlaidi. Kaitor ning manya mai samung mungsa kwrwi, ning bebak no mano, ning wngkha phan gwnang Kaitor se, uanama singsa Kaitor se Apha. I mothani achai kwtal ning tubudi Apha. Leader kaham, family kaham ning tubudi Apha. O poito khlainani bisingo hamjaklai kwthalai tongmana bagwi ning chubadi Apha. Probhu ning hamari khlaidi joto jaga, tolwi twidi Kaitor ning joto jaga, yapharwi bebak nini thani mwthangnai Bugra Jisu nini mung bai sano. Hallelujah. Amen.